Assalamualaikum semuanya, saya Alifian dari kelompok 11. Saat ini kita sedang menghadapi wabah virus COVID-19 yang penularannya melalui droplet yang ketika kita batuk atau bersin. Untuk itu, saya memperagakan bagaimana ketika batuk dan bersin yang benar supaya tidak menularkannya kepada orang lain. Yang pertama adalah ketika kalian batuk atau bersin, maka tutup hidung dan mulut kalian dengan menggunakan tisu seperti ini. Kemudian buang tisu kalian ke tempat sampah. Setelah itu, cuci tangan kalian menggunakan sabun atau hand sanitizer dengan gerakan 6 langkah. Yang kedua adalah apabila kalian tidak mempunyai tisu, maka kalian bisa menggunakan lengan baju kalian seperti ini. Sesampainya di rumah, baru mengganti baju kalian dengan baju yang bersih. Dan yang ketiga atau yang terakhir, ketika kalian sedang sakit, maka kalian wajib mengenakan masker seperti ini. Kenapa mengenakan masker? Karena ketika kalian batuk atau bersin tidak menularkan kepada orang lain. Demikian etika batuk dan bersin yang benar. Saya Alifian, terima kasih. Wassalamualaikum dan salam sehat untuk kita semua.